Alankriti Devidasi Didi, Abhiram D, Srinivas Doss Webb, and Hubbard Robinson, also known as Brother Ass. And so now, Lakshman, can you be our chief guest and the translator? Yes, Guru Maharaj, I'm here. Hare Krishna. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Balaba Girivaradari. Gopi Jana Balaba Girivaradari. Girivaradari, Girivaradari. Girivaradari, Girivaradari. Jaya Krishna Balaram, Jaya Giri Govardhan. Jaya Krishna Balaram, Jaya Giri Govardhan. Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana. Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana. Jamuna Tira Banachari. Jamuna Tira Banachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Balaba Girivaradari. Gopi Jana Balaba Girivaradari. Jai Shishivaramarabhastaki ki jai. Narayanam Namaskrityam. Narayanam Namaskrityam. Naram Chaiva Narotamam. Naram Chaiva Narotamam. Devam Sarasvatim Vyasam. Devin Sarasvati Vyasam. Tato Jayam Udirayat. Toyaya Udirayat. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 2, Text 31. Srimad Canto 3, capítulo 2, verso 31. Yes. Lila Uddhava Lila Shmarnam. Uddhava. That's the same as Sanskrit. Uddhava is remembering Krishna's pastimes in Vrindavan. Uddhava está recordando los pasatiempos de Krishna en Vrindavan. Okay. Vipanan Vishapanena. Vipanam Vishapanena. Nigriya Bhujagadipam. Nigriya Bhujagadipam. Uttapaya Payayagavas. Uttapaya Payayagavas. Tatoyam Prakritistatim. Tatoyam Prakritistitam. Boliye. Vipanam Vishapanena. Vipanam Vishapanena. Nigriya Bhujagadipam. Nigreja Bhujagadipam. Uttapaya Payayagavas. Uttapaya Payayagavas. Tatoyam Prakritistitam. Tatoyam Prakritistitam. Others? Vipanan Vishapanena. Vipanam Vishapanena. Nigriha Bhujagadipan. Nigrihya Bhujagadipam. Uttaya Paya Payayagavas. Uttapya Payayagavas. Tatoyam Prakritistitam. Tatoyam Prakritistitam. Vipannan Vishapanena. Vipanam Vishapanena.
Nigruhya bhujagadipam. Nigraya Bhujagadipam. Uttapyapaya yadgavas. Utapya Payayad Gavyas. Tatoyam prakritistitam. Tatoyam Prakritim Stitam. Ladies? Vipanam Vishapanena Vipanan Vishapanena. Nidrihya Bhujagadipam Nigreja Pujagadipam. Utapya Paya Yadgavas Utapya Payayagavyas. Tattoyam Prakriti Stitam. Tatoyam Prakritim Stitam. Vipanam Vishapanena Vipanan Vishapanena. Nigrihya Pujagatipam Nigreja Pujagadipam. Utapyapaya Yadgavas Utapya Payayagavyas. Tattoyam Prakritistitam. Tatoyam Prakristitam. One más. One more. Nipanam Visapanena Vipanam Vipanena. Nigraha Bhujagadipam Nigreja Bhujagadipam. Utapya Yapadat Utapya Payayagavyas. Tattoyam Prakritistitam. Tatoyam Prakritim Stitam. Vipanam, perplexed in great difficulties. Lakshman. Perplejido in Sorry, it was weird. Perplejo en grandes dificultades. Visha Panena, by drinking poison. Visapanena, por tomar veneno. Nigriya, subduing. Nigrija, sujeto. Bhuja Adipam, the chief of the reptiles. Buya Adipán, de jefe de los reptiles. Okay, we can use that as an insult. Podemos utilizar este como un insulto. Así que Bhujaga Adipam. Utapya, after coming out. Utapaya, después de salir. Apayayat, caused to drink. Apapaya, causado por tomar. Ghavaha, the cows. Trabajar las vacas. Tat, that. Eso. Toyam, water. Toyam, agua. Prakriti, natural. Prakriti, natural. Stitam, situated. Situado. Okay. Dipanam Vishapanena Nigraya Bhujagaritam Utapyayayad Ghavas Tatoyam Prakritim Stitim. The inhabitants of Vrindavan were perplexed by great difficulties because of a certain portion of the Jamuna was poisoned by the chief of the reptiles, Kaliya. The Lord chastised the snake within the water and drove him away. And after coming out of the river, he caused the cows to drink the water and proved that the water again in its natural state. Grandes dificultades dejaron perplejos a los habitantes de Vrindavan debido a que el líder de los reptiles, Kaliya, había envenenado cierta porción del Yamuna. El Señor castigó en el agua al rey serpiente e hizo que se alejara, y después de salir del río hizo beber agua a las vacas y demostró que el agua se encontraba de nuevo en su estado natural.
So there's no purport to this text. No hay significado en este texto. No. The next text is El siguiente 32. texto es el 32. And by the arrangement of God. This Por is arreglos de Dios. the Uddhava is describing then Govardhan Puja. Uddhava está describiendo a Govardhan Puja. The Supreme Lord Krishna desired to utilize the opulent financial strength of Maharaj Nanda for worship of the cows. And he also wanted to give a lesson to Indra, the king of heaven. Thus he advised his father to perform worship of Go, or the pasturing land and the cows, with the help of learned brahmanas. El Señor Supremo Krishna deseó utilizar la opulenta capacidad financiera de Maharaj Nanda para la adoración de las vacas, y también quiso dar una lección a Indra, el rey del cielo. Así pues, aconsejó a su padre que se realizara la adoración de Go, es decir, de la tierra de pastoreo, y las vacas con la ayuda de brahmanas eruditos. Yeah, of course, Krishna is known as Govinda. Claro, Krishna también es conocido como Govinda, who gives pleasure to the land, the cows, and the senses. que da placer a la tierra, a las vacas y a los sentidos. Yeah. So we see Krishna is doing two things with the same activity. Entonces vemos a Krishna que está haciendo dos cosas con la misma actividad. He's worshiping the cows and he's giving lessons to Indra. Está adorando a las vacas y también está dándole una lección a Indra. Yeah. So this is, of course, very famous pastime. Yeah. Por supuesto, este es un pasatiempo muy famoso. And for us, I guess most places, tomorrow is Govardhan Puja. Para nosotros, creo que en muchos lugares es el Govardhan Puja mañana. Yeah. And today is Amavasya, new moon. Y hoy es Amavasya o luna nueva. I think it's also Deepavali, no? Isn't it? Creo que también es Deepavali, ¿no? Sí, creo. The day when Ram returned to Ayodhya. El día que el señor Ram regresó a Ayodhya. And everybody put lamps all over the city. Y todos pusieron lámparas por toda la ciudad. So it's a big festival all over the world, actually. Así que en realidad es un gran festival por todo el mundo. It's being spread all over the world now. Y ahora está esparcido y difundido por todo el mundo. Yeah. But tomorrow, Govardhan Puja. Pero mañana es el Govardhan Puja. Yeah. And yeah. And so it's a very nice chapter in the Krishna book. Así que también tenemos un bonito capítulo en el Krishna Book. Yeah. And also in the, I think of course in Srimad Bhagavatam, it's also there with Prabhupada's purports. Y también está en el significado de Prabhupada en el Srimad Bhagavatam. So we have so much resource. Así que tenemos muchos recursos. Yeah. So let's see what Prabhupada says about Uddhava's commentary. Entonces vamos a ver qué dice Prabhupada sobre los comentarios de Uddhava. Oh, he's talking about teachers. Está hablando de los profesores. Since he is a teacher of everyone, the Lord also taught his father, Nanda Maharaj. Como el Señor es el maestro de todos, también le enseñó a su padre Nanda Maharaj. Nanda Maharaj was a well-to-do householder and owner of many cows. Tengo acá el español, Brumar, así que si quiere puede leer bastante. Nanda Maharaj era un acaudalado terrateniente y dueño de muchas vacas. Okay. And as was the custom, he used to perform yearly worship of Indra, the king of heaven, with great opulence. Siguiendo la costumbre, realizaba anualmente y con gran opulencia la adoración de Indra, el rey del cielo. This worship of demigods by the general populace is also advised in the Vedic literature, just so people can accept the superior power of the Lord. Las escrituras védicas también aconsejan que la gente en general realice esta adoración de los semidioses únicamente para que puedan aceptar el poder superior del Señor. So we can especially understand that this is being conducted by well-to-do landowners.
Entonces nosotros podemos ver que esto está siendo conducido por gente que posee buenas tierras. Yeah. And it's explained that Nanda Maharaj owned the land under the authority of Kamsa. Y es sabido ya que Maharaj Nanda tenía estas tierras que habían sido concedidas por Kamsa. Yeah. The demigods, Prabhupada says, the demigods are servants of the Lord, deputed to look after the management of various activities of universal affairs. Los semidioses son sirvientes del Señor, delegados para llevar a cabo la administración de diversas actividades de los asuntos universales. Yeah. Of course, Prabhupada says these Western countries are hopelessly impersonal. Y Prabhupada también dice que estos países occidentales están realmente impersonales. Yeah, sumamente. Sin esperanza. Namo namaste sarasvati devam gaurabani pracharine vyavistesha shunyavadi paschatya desha tarine. So that's Srila Prabhupada's mission. Así que esa es la misión de Srila Prabhupada. Paschatya desha tarine, to deliver the Western countries Liberar a los países occidentales from impersonalism and voidism. del impersonalismo y del no me acuerdo en español. Nihilismo. Okay, thank you. I'll help you. Speak your language. Yes. Okay. Yeah. So I was looking at some children's study books. Estaba mirando algunos libros de estudio de niños 19th century. del siglo XIX. Yeah. And they were teaching them how to write things. Y a esos libritos enseñaban cómo escribir. But they were using examples from the Bible. Y estaban usando ejemplos de la Biblia. Yeah. So there's always been there's been a lot of religious influence in the United States. Así que siempre ha habido gran influencia religiosa en los Estados Unidos. Other countries, yeah. Y en otros países también. In the introduction to the Bhagavatam, En la introducción del Bhagavatam, Prabhupada says that before all the countries were God-fearing. Prabhupada dijo que antes todos los países eran temerosos de Dios. Yeah. But then science became more and more powerful. Pero después la ciencia se convirtió cada vez más poderosa. Se volvió. And even Protestant religion also has an impersonal aspect. E incluso también la religión protestante tiene algo de impersonalismo. Yeah. Are you moving your microphone? There's a lot of cracking noise. Yeah. Sorry. It's okay. Yeah. Don't do it again. Oh my God. So as we are trained in school. Así que como entrenamos en los colegios, Yeah, como nos entrenaron en el colegio. We're taught the scientific view of life. Nosotros enseñamos la visión científica de la vida. Yeah, that everything coming from atoms, molecules. Yeah. Que todo viene de átomos y moléculas. Yeah. So then we see the different activities of the weather, the changes of seasons, in a very impersonal sense. Entonces vemos el cambio de las estaciones, el clima, de una manera muy impersonal. Yeah, we have that consciousness, that attitude, that perspective. Tenemos esa conciencia, esa actitud, esa perspectiva. Yeah, but other cultures, they see, no, Indra is doing this, Bhumi is doing that, Surya is doing this. Pero en otros países dice, Indra está haciendo esto, Surya está haciendo lo otro. Yeah. Bhumi, la tierra. Yeah. Not other countries, but other communities. No hablamos de países, sino de otras comunidades. Yeah, there are indigenous cultures in the United States. Yeah. Hay culturas indígenas en los Estados Unidos. Hopi, Apache, and they still keep their traditions.
Los apaches todavía que están apegados a sus tradiciones. Yeah. Same with pre-Hispanic traditions. Tradiciones prehistóricas. No, prehispánicos. Prehispánicas. Yeah, from Mexico. They go all the way from Mexico City up to Los Angeles. De Mexico City hasta Los Ángeles. Yeah, they're still doing this, la colchera. They're still doing pre-Hispanic cultural traditions. Y todavía está realizando tradiciones culturales prehispánicas. Yeah. So the worship of the demigods is to inspire people to understand the Supreme Lord. Entonces la oración a los semidioses es para inspirarse o inspira a la oración a los semidioses para entender después al Señor Supremo. Okay. Therefore, it is advised in the Vedic scriptures that one should perform yagnas to appease the demigods. Por lo tanto, en las escrituras védicas se aconseja que se realicen yagyas para apaciguar a los semidioses. Yeah. If we satisfy the policeman on our block, then the captain of police is satisfied. Entonces, si nosotros satisfacemos a la policía de nuestra cuadra, el capitán de la policía va a estar satisfecho. Yeah. But one who is devoted to the Supreme Lord has no need to appease the demigods. Pero aquel que está consagrado al Señor Supremo no tiene ninguna necesidad de apaciguar a los semidioses. Worship of the demigods by common people is an arrangement for acknowledging the supremacy of the Supreme Lord, but it is not necessary. Que la gente común adore a los semidioses es parte de un plan para que se reconozca la supremacía del Señor Supremo, pero no es algo necesario. Aha. Where to go here? I lost my place. Okay. Such appeasement is generally recommended for material gains only. Esa clase de apaciguamiento se recomienda por lo general únicamente para lograr beneficios materiales. As we have already discussed in the second canto of this literature, one who admits the supremacy of the Supreme Personality of Godhead does not need to worship the secondary demigods. Como ya hemos comentado en el canto segundo de esta obra, aquel que admite la supremacía de la Suprema Personalidad de Dios no necesita adorar a los secundarios semidioses. Yeah. So does anybody know a verse from the second canto which supports this? ¿Alguien conoce un verso del segundo canto que apoye esta idea? Bhakti by Bhava. Kama sarva kamo va. Okay, anybody else know the second line? Moksha kamo udarati. Okay, who knows the third line? Yugalaki Shore. Who else we have? Bhakti Chandramukhi. Bhakti by Bhava. Lakshmanagraja. Akama sarva kama kama va. Moksha kama udarati. Tevrena bhakti yogena yajate purusham param. Akama sarva kama va. If you have all desires or no desires. Si tienes todos los deseos o no tienes ningún deseo. Moksha kama udaragi, or you want to be free from desires. O si quieres estar libre de los deseos. Tivrena bhakti yogena. You should do bhakti yoga with great determination. Debes hacer bhakti yoga con gran determinación. Yajate purusham param. And by that process worship the Supreme Person. Por tal proceso, adorar al Señor Supremo. We're now going to ask Shunya, what we got here? We got Hindi speakers. Radhika Raman. Vamos a hablar con alguien que hable hindi. Radhika Raman. Please accept my humble obeisances. All goes to Srila Prabhupada. I'm going to ask you a very difficult question now. Voy a hacerte una pregunta muy difícil. In Delhi, there's some rickshawala, doing his business. And after the noon rush, he takes off, goes to his favorite roadside, restaurant there, tables, and he goes into the Pichalaya, to the bathroom. There are two doors. What does it say on those doors?
Cuando, let me translate a little bit. Cuando los rickshawalas hacen su negocio, después se van a un restaurante y entran al baño y hay dos puertas. ¿Qué dicen esas puertas? I know, as well. Okay, Radhika Raman. Purush and Stri. Okay. So, Purush and Stri. So the most uneducated person in the face of the earth in India knows what the word Purusha means, right? Entonces las personas, aunque sean las menos educadas en India, conocen qué es Purusha. Esta es una de las puertas del baño. Purusha y Stri. Yes. Yes. It means man. Purusha significa hombre Varón. o varón. Yeah. So the Sanskrit is so clear it is impossible to distort it. You know? Entonces el sánscrito es tan claro que es imposible distorsionarlo. Even Lord Shiva couldn't do it. Can be wilderness. Incluso el señor Shiva no pudo hacerlo. Yeah. Do you think Lord Shiva could convince a rickshawala to go into the door labeled Stri? ¿Usted cree que el señor Shiva convencería a un rickshawa para ir a entrar a la puerta que dice Stri? No. No, sir. So of course, who does Lord Shiva incarnate in the Kali Yuga? As whom does Lord Shiva incarnate? ¿Y cómo se encarnó el señor Shiva en Kali Yuga? As Shankaracharya. Yes. The evil one. El malo Shankaracharya. Yeah. Shiva But Kali Yuga. Prabhupada never says that about Lord Shankaracharya. Pero Prabhupada nunca dice cosas malas sobre Shankaracharya. He had a very responsible job to do. Tenía un trabajo muy responsable para hacer. And he didn't like to do it, but he had to confuse people. No quería hacerlo, pero no le gustaba hacerlo, pero él tenía que confundir a las personas. But this verse is very clear. Yeah? As we have already discussed in the second canto of this literature, one who admits the supremacy of the Supreme Personality of Godhead does not need to worship the secondary demigods. Está claramente dicho, ¿no? Como ya hemos comentado en el canto segundo de esta obra, aquel que admite la supremacía y la suprema personalidad de Dios no necesita adorar a los secundarios semidioses. But Prabhupada says we can do it in certain circumstances to give respect to them. Pero parece que podemos hacerlo a una circunstancia para tener respeto. Yeah, I think today is also Durga Puja. Yeah. Creo que hoy día también es Durga Puja. So Prabhupada gives the mantras for worshiping Durga. Así que Prabhupada dio los mantras para adorar a Durga. From the Brahma Samhita. Del Brahma Samhita. Who knows that mantra? ¿Quién sabe ese mantra de Durga en el Brahma Samhita? Shrishti sthiti pralaya sadhana shaktireka chayaiva yasya bhuvanani vivarti durga ichhanurupamapi yasya chacheshtate sa govindamadi purusham tamaham bhajami. Hi. Translation? Traducción. The energy which makes creation, maintenance, and destruction possible is one. La energía que hace posible la creación, mantenimiento y destrucción es una. And that is the energy that maintains the universe. Y esa es la energía que mantiene el universo. It's a chaya. It's like a shadow. Es Shaya, es como una sombra. And that is Durga. Y esa es Durga. And she's fulfilling the desires or behaving according to people's desires. Ella concede los deseos de acuerdo a los deseos de las personas. But she works under the direction of Govinda. Pero ella trabaja bajo la dirección de Govinda. The original person. La persona original.
and that Yes. Govinda I worship. Y ese es el Govinda que yo adoro. Yes, yes. I've heard her being worshipped on the trains in India. Sí, he escuchado que se le adora en los trenes en la India. When we were going from Delhi to Calcutta the first time, Por la primera que fuimos de Delhi a Calcuta. people were going through saying chai, chai, chai. Y la gente, no, y entraba, decía chai, chai, chai. Yes, chaya. Okay, chai means tea. Okay. En la hora Chai del té. one. So there's so many interesting things here. Y acá hay cosas okay. muy interesantes. And yeah, I have total time here. Don't get too much time. This is very quick here. Okay. So we don't have to worship them. Así que no tenemos que adorarlos. But it's like the postman. You don't have to respect the you don't have to worship the postman. Es como el cartero, no tienes que adorar al cartero. But at the same time, too, you should. Pero de alguna manera deberías de hacerlo. Yeah, give him some, some cookies on Christmas, like that. Por ejemplo, le das al cartero unas galletitas de Navidad. So he feels happy when people appreciate that he's doing his service. Entonces él se siente muy satisfecho cuando la gente aprecia su servicio. Yeah, but he doesn't expect people to thank him for the contents of the letters. Pero él no espera que la gente le agradezca por el contenido de las cartas. And he doesn't open the letters and adjust them. Él no abre las cartas. Yeah, okay. So, okay. Then Prabhupada says, sometimes being worshipped and adored by less intelligent living beings, the demigods become puffed up with power and forget the supremacy of the Lord. A veces, debido a la adoración y tributo que les rinden seres vivientes poco inteligentes, los semidioses se envanecen con el poder y olvidan la supremacía del Señor. Wow. So the demigods are fallible. Así que los semidioses son falibles. This happened when Lord Krishna was present in the universe, and thus the Lord wanted to give a lesson to the king of heaven, Indra. Ocurrió cuando Sri Krishna se encontraba presente en el universo y por ello el Señor quiso dar una lección al rey del cielo Indra. He is the king of the gods. Es el rey de los dioses. He has a 1,000 horsepower vehicle. Tiene un vehículo de 1000 caballos de fuerza. He therefore asked Nanda Maharaj to stop the sacrifice offered to Indra and to use money properly by performing a ceremony worshipping the cows and the pasturing ground on the hill of Govardhan. En consecuencia, pidió a Maharaj Nanda que tuviera el sacrificio que se ofrecía a Indra y que utilizara bien el dinero mediante la ejecución de una ceremonia para adorar las vacas y el campo de pastoreo de la colina Govardhan. By this act, Lord Krishna taught human society, as he has instructed in Bhagavad Gita also, that one should worship the Supreme Lord by all acts and by all their results. Mediante este acto, Sri Krishna enseñó a la sociedad humana, tal como también ha instruido en el Bhagavad Gita, que se debe adorar al Señor Supremo con todos los actos y con todos sus resultados. That will bring about the desired success. Eso traerá como consecuencia el éxito deseado. So we're being faced with a problem now, a confrontation with a pandemic. Entonces ahora estamos enfrentando un problema, enfrentando la pandemia. Yeah. So we don't in our country nobody is worshiping the demigods to get relief from this. Así que en nuestro país nadie está adorando a los semidioses para librarse de eso. There's actually one form of Durga which is especially worshipped for this. En realidad hay una forma de Durga que es especial para adorarla en estos casos. Yeah, and we don't see the president of our country or any senators asking the churches to pray for the remission of the pandemic. Yeah. Entonces no vemos al presidente ni a nadie que esté pidiendo a las iglesias que oren para que se acabe esta pandemia.
But they're turning to the scientists with great determination. Entonces se acercan a los científicos con gran determinación. Yeah, yeah. So this is the situation. Así que esa es la situación. People aren't even on the level of demigod worship. Las personas ni siquiera están en el nivel de la adoración a los semidioses. They're worshiping atoms and molecules, Están adorando a los átomos y moléculas, the God particle. a la partícula de Dios. The Vaishyas are specifically advised to give protection to the cows and their pasturing ground or agricultural land instead of squandering their hard-earned money. Los Vaishyas se les aconseja específicamente brindar protección a las vacas y a sus tierras de pastoreo o terrenos agrícolas en lugar de despilfarrar el dinero que arduamente han ganado. That will satisfy the Lord, the perfection of one's occupational duty. That will satisfy the Lord. Eso satisfará al Señor. The perfection of one's occupational duty, whether in the sphere of the duty to oneself, one's community, or one's nation, is judged by the degree to which the Lord is satisfied. La perfección de la propia ocupación obligatoria, bien sea en la esfera del deber a sí mismo, a la comunidad o a la nación, se juzga por el grado en que se satisface al Señor. This sounds like Prabhupada is paraphrasing a verse from the first canto. Parece ser que Prabhupada está parafraseando un verso del primer canto, Yeah, second chapter. del segundo capítulo. Who knows that verse? ¿Quién conoce ese verso? It ends with some Siddhir Haritoshanam. Yes, it does. But how does it begin? Atapumbir Dvijashreshta Varnashrama Vibhagasha. What is the third line? Anushtitasya dharma. Anushtitasya dharmasya samasiddhir haritoshanam. Okay. Dharma Sanustita Pumsham Vishvaksinikata Sutta Pariya Didiyatim Shamayeve Kevalam. Yeah. Okay. If we Prabhupada said these Bhaktivedanta titles and these things are for the pundits. Prabhupada dice que estos títulos como Bhaktivedanta son para pandits. Yeah, for the nerds. Para los nerds. Nerds. Yeah. But we have to have nerds in our society. Yeah. Pero también tenemos que tener a unos nerds en nuestra sociedad. Yes, okay. It's very nice to know the verses. They're very beautiful. Entonces es muy bonito, muy hermoso conocer estos versos. Samsadim haritoshanam. To please the Lord is the perfection of all these things. Complacer al Señor es la perfección de todos estos asuntos. Yeah. So Prabhupada is discussing this in terms of Govardhan Puja. Así que Prabhupada está describiendo esto en términos del Govardhan Puja. This was very much why Krishna was doing it. You know. Eso era básicamente lo que Cristo estaba haciendo. To give a lesson to his father and give a lesson to Indra. Darle una lección a su padre y darle una lección a Indra. Yeah. And now in the modern world, this lesson is not very appropriate. Pero en este mundo moderno esta lección es muy apropiada. Yeah, because now people have faith in science rather than demigods. Porque ahora la gente tiene fe en los semidioses, en la ciencia en vez de los semidioses. Yeah, so maybe this pandemic is an effort from Krishna to educate the people. Entonces quizá esta pandemia es un esfuerzo de Krishna para educar a la gente. Yeah, I wonder if the people are I wonder if the people's in participation in religious programs has increased because of this. Me pregunto si es que la gente que tiene creencia religiosa está participando más debido a esto. No, okay. So anybody else have any thoughts about Govardhan Puja, worship of the demigods? You know, ¿Alguien tiene preaching Krishna consciousness? ¿Tiene algunas ideas sobre Govardhan Puja, sobre predicar a la gente?
Hare Krishna, Gurudeva. Please accept my humble obeisances. All yours to Srila Prabhupada and Gurudeva. To our obeisances, all going to the Prabhupada. Jai. Gurudeva, I have a comment or a question in regards to this. Here, Well, Prabhuji, please, sentence one sentence so I can translate to the Spanish-speaking people. Thank you, Prabhu. So, I have a question in this regard, worshipping demigods. Entonces, tengo una pregunta acerca de este asunto de adorar a los semidioses. In this Govardhana Lila, En el Govardhana Lila, Krishna is showing there is no need to worship demigods. Krishna está mostrando que no hay que adorar a los semidioses. In Dwaraka, En Dwarka, Krishna on his daily activities, Krishna en sus actividades diarias, every day he is worshipping demigods, todos los días adoraba a semidioses. and they both are completely opposite. Y es algo completamente opuesto. Is there any comment or is it because of the two different places? ¿Es algún comentario esto? ¿Se debe a que eran dos lugares diferentes? I wanted to hear anyone's comments on this one, Gurudeva. Quiero escuchar algún comentario. Yes. If you look at Chaitanya Charitamrita, Si buscas en el Chaitanya Charitamrita, and I think we want to look for Control F. Is it temple? What is it? Kashi. What is the Lord Shiva deity in Kashi? Kashi Vishwanath. Kashi Vishwanath, Gurudeva. Okay, we got it. Okay. Can you see our screen? pues sí, acá. Yes, correct. Yes, Gurudeva. Oh my God. Okay. Dios mío. So when the Lord was in Kashi, this is in India, Lord Chaitanya, Cuando el Señor estaba en Kashi, el Señor Chaitanya en India, he went to the temple of Vishveshvara. Hundreds of thousands of people followed him. entonces el Señor fue a visitar el templo Hundreds of thousands of people followed him. Fue a visitar el templo de Vishveshvara y cientos de personas, miles de personas los siguieron. Yeah. And so Prabhupada says, Así que Prabhupada dice, the important point in this verse is that Lord Chaitanya Mahaprabhu regularly visited the temple of Vishveshvara, Lord Shiva. el punto importante acá en este verso es que el Señor Chaitanya Mahaprabhu regularmente visitaba el templo de Vishveshvara o el Señor Shiva en Varanasi. Yeah. Vaishnavas generally do not visit a demigod's temple, but here we see that Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu regularly visited the temple of Vishveshvara. Los Vaishnavas realmente no visitan los templos de los semidioses, pero aquí vemos que el Señor Sri Chaitanya Mahaprabhu regularmente visitaba el templo de Vishveshvara, who was the predominating deity of Varanasi. La cual era la deidad predominante en Varanasi. Yeah. Okay. Generally, Mayavadi sannyasis and worshippers of Lord Shiva live in Varanasi, but how is it that Lord Chaitanya Mahaprabhu, who took part in as a Vaishnava sannyasi, also visited Vishveshvara temple? Generalmente los sannyasis mayavadis y adoradores del Señor Shiva viven en Varanasi, pero ¿cómo es que el Señor Chaitanya, que tuvo parte, quien es Vaishnava, que tuvo parte, que fue Vaishnava sannyasi, también visitó el templo de Vishveshvara? The answer is that a Vaishnava does not behave impudently towards the demigods. La pregunta es que los Vaishnavas no se comportan impudentemente o, en este caso, irrespetuosamente hacia los semidioses. A Vaishnava gives proper respect to all.
Vaishnava da un respeto apropiado a todos. Although he never accepts a demigod to be as good as the Supreme Personality of Godhead. Aunque él nunca aceptó a los semidioses, él nunca acepta a los semidioses ser mejor que el Señor Supremo, o ser tan bueno como el Señor Supremo. Yeah. So then Prabhupada says in the Brahma Samhita there are mantras for worshiping Shiva, Brahma. En Brahma Sajita hay mantras para ofrecer respetos al Señor Shiva, al Brahma. Yeah. And he said this is being under the guise of the Hindu religion. This is going on in India. Esto ocurre bajo en India. Okay. So he says Vaishnavas can also worship the demigods, but on the principles of Brahma Samhita. Los Vaishnavas también pueden adorar a estos semidioses, a todos los semidioses, pero solo bajo los principios de Brahma Sajita, que es recomendado por el señor Chaitanya Mahaprabhu. So here are the mantras. Acá tenemos mantras. Durga. El de Durga. Shiva. El de Shiva. Surya. El de Surya. Yeah. And Ganesh. Ganesh. Okay. So that's one answer. Esa es una respuesta. Krishna was just acting properly to the. He also in Dwarka, Krishna also gave respects to older people. En Dwarka, Krishna también presenta sus respetos a las personas mayores. Yeah, to the queens, to the ministers. A las reyes, a los ministros, a los reyes, a los ministros. So he was also then giving proper respect to the demigods. Entonces hay que darle respeto apropiado a los semidioses. Yeah. Okay. Okay. Yes, Gurudeva, thank you very much. Okay, so there are the mantras. Another question or comment. There's a commentary and question in the chat. So should I read it? Please. If the state of Krishna consciousness in a population determine the joy or the happiness of this country, is good to say that Krishna is not very satisfied with this actual humanity, but less religious countries are in a better state. So how you see this? Less religious countries are better than the others. Is it good? We cannot hear you, brother. Krishna está muy poco satisfecho con la humanidad. Países poco religiosos están mejor estado social. Yeah. So, in the same dialogue, En el mismo diálogo between Vidura and Uddhava. con Uddhava, Yeah, between Vidura and Uddhava. entre Vidura y Uddhava. Yeah. Vidura asks about the Kuru dynasty. Yeah. Vidura pregunta acerca de la dinastía Kuru. Yeah, and one of them says we know that Duryodhana and Dhritarashtra and their followers, are all suffering. Y sabemos que Dhritarashtra, Duryodhana, todos los seguidores están sufriendo. Because their temporary prosperity was the result of misdeeds, bad deeds. Entonces, porque su aparente prosperidad estaba basada en hechos malos. In the Bhagavad Gita it says, En el Bhagavad Gita se dice, if you engage in activities in the mode of passion, si te ocupas en actividades en modalidad de la pasión, they're very nice. Está muy bien. In the beginning. Al principio. But in the end, they're suffering. Pero al final van a sufrir.
So sometimes you see certain countries are impious, So, por eso a veces ves que hay países que no son piadosos yeah, and they enjoy for some time, y se disfrutan por cierto tiempo but then they suffer. y después les toca sufrir. And of course, it's complicated. Claro, esto es un poco complicado. Yeah, the reactions of different pious and impious activities. Las reacciones de diferentes acciones impías y pías o piadosas May be manifesting from our current activity, quizás se manifieste en las actividades actuales or they may be manifesting from things that happened long before. o puede manifestarse algo que ha sido anteriormente hace mucho tiempo. It's very interesting. Es interesante. The United Snakes of America. Los Estados Unidos o las Serpientes Unidas de Estados Unidos, Yeah, as far as I know, hasta como yo sé, it's the only country in the world es el único país del mundo that has the name of God on their money. que tiene el nombre de Dios en el dinero. Yeah, and then there also is a pledge that everybody takes. Y también es un juramento que todos toman. When I was a child, we had to say it every day in school. Cuando era niño tenía que decirlo todos los días en el colegio. I pledge allegiance to the flag. Yo me adhiero a la bandera, algo así. And the country for which it stands. Y el país que la representa. One nation under God. Una nación bajo Dios. With liberty and justice for all. Con libertad y justicia para todos. Yeah. So maybe there is there is still, I think, some piety in the United States. Y creo que todavía hay cierta piedad en Estados Unidos. Yeah. So it's complicated. Así que es complicado. Yeah. Okay. So now maybe we'll stop here. Or anybody have anything else about Govardhan Puja? ¿Alguien quiere decir algo más sobre Govardhan Puja o ya lo dejamos acá? Can I ask a question? Certainly, sir. Yes, please accept my humble obeisance. Guru Prabhupada. Guru Maharaj, the reason Krishna gives Indra, to Nanda Maharaj, and why we should not worship Indra, but then he says worship Govardhan. Entonces, ¿por qué Krishna dice que no hay que adorar a Indra y después dice que hay que adorar a Govardhan? How do we understand that reason, though, if we don't know the significance of Govardhan as expansion of Krishna? ¿Y cómo vamos a entender eso en realidad si no conocemos cómo Govardhan es la expansión de Krishna? It seems more pantheistic, worshipping nature type of thing. Parece como si se estuviera adorando a la naturaleza o algo así. Of course, Krishna is preaching karma mimamsa philosophy. Claro, ahí Krishna está predicando la filosofía karma mimamsa. Yeah, which means that even if there is a God, he just rewards us in terms of the rules and regulations. Eso significa que aunque haya Dios, aunque no haya Dios, uno va a ser recompensado siguiendo las reglas y regulaciones. So there's no need to worship the Supreme Lord. Así que no hay necesidad de adorar al Señor Supremo. Yeah, there's not even a need to worship Indra. Tampoco siquiera es necesario adorar a Indra. Yeah, because Indra is just giving us the results of our pious and impious activities. Porque Indra sencillamente está dando el resultado de las actividades piadosas o impías. So I don't know why Krishna especially recommends the worship of. Well, it says he's recommending the worship of go in the verse here. No sé exactamente por qué Krishna recomienda la adoración a Govardhan, pero sí está claro que recomienda la adoración a Go, a la vaca.
Yeah, and the pasturing grounds. en los campos de pastoreo. Yeah, and Prabhupada says that Govardhan is supplying the best pasturing ground. Y Prabhupada dice que sí, que Govardhan está dándole a Cristo los mejores campos de pastoreo. Yeah, so it is a kind of pantheism. Es como panteísmo. Because the Vedas are recommending the worship of the cows and the pasturing grounds. Porque los Vedas recomiendan adorar la vaca y los campos de pastoreo. That's what it says in the cartoon movie also. Eso también se dice en la película de dibujitos, ¿no? Yeah, that's all I know. Esto es lo que sé. Maybe somebody else has other insight. So Guru Maharaj, that the proponents of karma mimamsa, do they believe any kind of worship like this, worshipping the work itself and the tools associated with the work? Eso, en karma mimamsa hay algo parecido a la adoración al trabajo en sí o a las herramientas de trabajo. So we asked Dr. Gupta from Oxford University, the library, which goes down 3 stories under the building there. Is there in the Vedas? Is it recommended to worship the land and the cows? Estamos preguntando al doctor Gupta si es que en los Vedas está recomendada la oración a la tierra y a las vacas. The land, the cows, the implements of one's labor, all should be honored. Debe ser honrada la tierra y los implementos para trabajarla. Okay. And also Agni is a big object of worship for the Mimamsakas. Entonces también Agni es un objeto de adoración para los karma y mimamsa. Because he's the messenger which allows our offerings to go to the right departments. Porque es quien conduce al lugar apropiado el resultado de nuestras acciones. Also, one thing I wanted to mention about Govardhan Lila. Hay una cosa que también quisiera mencionar acerca del Govardhan Lila. It's very interesting if we study the archaeological record. Es interesante cuando uno estudia los registros arqueológicos. The Lila of Krishna that is found, that for which we have the oldest evidence. En el lugar donde adoró Krishna tenemos los más antiguos, digamos, récords. And that is found in the furthest areas possible around the world. Y ha sido encontrado en lugares muy remotos en la tierra. That's Govardhan Lila. Y uno de esos es el Govardhan Lila. So if we go to Cambodia, for example, por ejemplo, si uno va a Cambodia, the oldest layer of art and sculpture in Cambodia la capa, digamos, arqueológica más profunda is Krishna standing as Srinathji. Es la estatua de Krishna adorado como, what was that name? Srinathji. Srinathji. Lifting the mountain Govardhan. Que significa que levantó la colina de Govardhan. And so it's a very powerful story. Así que es una historia poderosa. And I think one of the reasons it's so powerful everywhere. Yo creo que una de las razones por la que es poderosa por todos lados is for the reason that Srinivas Prabhu mentioned. Es por la razón que Srinivas Prabhu menciona. Namely that it can be understood on so many different levels. Porque puede ser entendida en muchos niveles. Just a few days ago, I gave a talk for our local Unitarian church. Entonces, hace poco yo di una charla a la iglesia unitaria. And I spoke about Govardhan Lila mostly in pantheistic ways. Y hablé de Govardhan Lila más o menos en términos panteístas. Because that's mostly what they could understand. Porque
pude ver que eso era lo más que podían entender. But they appreciated the idea very much Pero apreciaron la idea mucho. that we should see everything around us in personal ways. Que todo lo que vemos alrededor tenemos que verlo en personal o impersonal. Personal. Todo lo que nos rodea tenemos que verlo de una manera personal. Even the land and the rains. Incluso la lluvia, la tierra. Just like you were saying earlier, Guru Maharaj. Así como estaba usted diciendo al principio. Okay, there's so many more things to talk about. I have one story. I have one story, but I won't tell it now. Hay muchísimas cosas que podríamos hablar de esto. Tengo una historia, pero no lo voy a contar. Because now we're going to go all the way to the 10th canto. Eso es porque ahora tenemos que ir hasta arriba, hasta el canto 10. By the mercy of our bridge builder. Por la misericordia de el constructor de puentes. Yes. Upendra Das. Maybe in your next lifetime you can help Lord Ramachandra. Quizás en tu próxima vida puedes ayudar al señor Ramachandra a hacer puentes. You will be a big monkey. Vas a ser un gran mono. Like that, and you can throw rocks into the ocean. Que podría tirar grandes rocas al océano. Thank you, Maharaj. Please accept my Hare Krishna, Maharaj. Please accept my Mullah. All goes to Prabhupada, Maharaj. Hare Krishna, accept our obeisance. Do you have some instructions for us today? No, I was just going to share my little reading, Maharaj, and I got your blessing that I will become monkey and eventually I will go up, Maharaj. Se está pidiendo de bendiciones para convertirse en un mono y así avanzar. So I was going to continue the same thing, Maharaj. I was going to read chapter number 24, Worshipping the Gordon Hill. Entonces yo también iba a hablar del capítulo 24 de la adoración a la colina de Govardhan. Which chapter is that? 24. Okay. Any verse? Verse number will be 12, Maharaj. Verse number 12. Verso 12 del capítulo 24. Okay. Shri Sukha Vacha. Shri Sukha Vacha. Okay, you do it last time. I'm going to disconnect. Okay, go ahead. Vacho Nishamaya Nandasya. Vacho Nishamya Nandasya. Tatha Yena Yasham Varja Kushamam. Tatha Yasam Braja Ukasham. Indriya Manyam Janayana. Indraya Mayum Janayanam. Pitram Para Keshava. Pitram Para Keshava. Praha Keshava. Okay. So translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada. The Sukadeva Goswami said, when the Lord Keshava. Yeah, let me do it step by step. Okay, Sukadeva Goswami dijo. When Lord Keshava, Krishna, heard the statements of his father. Cuando el señor Keshava Krishna escuchó las afirmaciones de su padre Nanda. The Nanda and other residents of Varja. Nanda y otros residentes seniors de Praya. He aroused his father. He addressed his father as follow to arouse the anger in Lord Indra. Él se dirigió a su padre como sigue, lo cual levantó la ira en el señor Indra. So purport is very short, so I'll read it, summarize the whole concept. Worship of Gordon, summarize the worship of Gordon Hill. Said Srila Sridhar explains. Wait a minute. Yeah. Así que vamos a leer el significado que es corto y está ahí todo condensado de la adoración de Govardhan.
Srila Siddha Swami explains that Lord Krishna's intention was not to simply insult a demigod. Ok. Sri Swami explica que la intención del Señor Krishna no era simplemente insultar al semidios, but rather to knock down the great mountain of false pride. Sino mejor, es decir, lo que quería hacer era derrumbar la gran montaña de ego falso that had arisen within the Lord's tiny servant, que ha sido erigida en este pequeño sirviente del Señor, who was supposed to represent the Lord as Indra. Que se supone que tenía que representar al Señor como Indra. By lifting the golden hill, Lord Krishna would thus initiate a blissful annual festival. Okay. Por levantando la colina Govardhan, el Señor iba a iniciar este gozoso festival anual llamado la Govardhan Puja. And he would further enjoy the pleasant pastimes of dwelling for several days beneath the hill with his all-loving devotees. Y también más adelante él iba a disfrutar el placentero pasatiempo de estar con sus sirvientes, con sus amorosos devotos ahí en la colina de Govardhan por un tiempo. So this chapter starts with first Krishna inquires why the sacrifice is performed. Entonces este capítulo empieza cuando Krishna está preguntando por qué hay que realizar estos sacrificios. Nanda Maharaj and coward men were performing elaborate sacrifice for Indra. Entonces Nanda Maharaj y los pastores estaban haciendo un muy elaborado sacrificio para el señor Indra. But Krishna was eager to enact his pastimes of lifting a golden hill. Pero Krishna estaba muy ansioso por mostrar su pasatiempo de levantar a la colina gorda. And he wanted to defeat the false pride of Indra. Él quería vencer el orgullo falso de Indra. So Krishna inquired from his father about the purpose of sacrifice. Entonces Krishna le pregunta a su papá sobre el propósito de este sacrificio. For whom the sacrifice is intended. ¿Para quién se pretendía hacer este sacrificio? His sacrifice is based on scriptural injunction. Preguntaba si este sacrificio estaba respaldado por órdenes véricas. Or it is simply based on the custom of ordinary society. O era sencillamente una costumbre de la sociedad ordinaria. So Nanda Maharaj said that Indra is the controller of rain. Entonces Nanda Maharaj dijo Indra es el controlador de la lluvia. And the sacrifice is performed to Indra because he's responsible. Entonces este sacrificio lo estamos haciendo para Indra porque él es el responsable. And Indra is responsible for our fruity success of the people. Indra es responsable para recoger los frutos de la gente. And then he gives another argument. The human. Y el argumento es que el humano. Not all humans and non-humans depend on the food, drink. Entonces, que decía uno de los argumentos que todos los seres, tanto humanos como no humanos, dependían de la comida y de la bebida. Which can be produced because without ample rain. Porque esto solo podía ser producido por una gran lluvia. And then he said that when the people are well fed, it is easier for them to perform the varnashram duties. Entonces dice que cuando la gente está bien atendida,
es fácil que realice sus deberes y sus sacrificios. And without the duties, one cannot be religious. Y sin los cumplimientos de los deberes, uno no puede ser una persona religiosa. So now Krishna is speaking about the sacrifice, after hearing Nanda Maharaj's comments. Entonces, answer. Cristo está escuchando lo que los comentarios de su papá sobre el sacrificio. So Krishna started speaking to Nanda Maharaj and karma, coward men about the karma Veda philosophy. Entonces, Cristo, después de escuchar, empezó a hablar de la filosofía karma-mimamsa a los pastores y a su padre. And he says that as the Bible also says that as you sow, so shall reap. Y está hablando entonces que de esto, los deberes sociales, de los deberes sociales. No. La Biblia donde dice como siembra va a cosechar. Okay, sorry. Sí, sorry. Está como que con la Biblia se dice lo que siembras cosecharás. Sorry. Okay, so in the future life, one reaps the fruit of his present work. Entonces, en la vida futura, uno recoge lo que es los frutos de lo que ha sembrado en esta. But Jiva Goswami also gives another reason. Jiva Goswami también habla saying that Nanda Maharaj and coward men were Krishna's eternal associates. Nanda Maharaj y los pastores son asociados eternos de Cristo. Then why they are caught up in the worship of Indra? Entonces, ¿por qué estaban ellos como atrapados en esta oración de Indra? And Sridhar Swami says that Sridhar Swami says Krishna's intentions were to knock down the pride of Indra. Entonces, Sridhar Swami dice que la intención de Krishna era tumbar este ego falso de Indra. And continuing the reasoning on karma, Krishna says that our happiness is fixed according to our karma. Y Krishna dice que nuestra felicidad ya está fijada según nuestro karma. And the choice we make now will determine our future suffering. Y lo que vamos a hacer ahora va a determinar nuestra felicidad o sufrimiento después. Even the demigod cannot change that. Incluso los semidioses no pueden evitar esto. So Krishna concludes his argument by saying, Krishna concluye sus argumentos diciendo, the rain is sent by the clouds, que la lluvia es enviada por las nubes, which in turn are impelled by the mode of passion, que está en la modalidad de la pasión, is actually producing everyone's food. Y en realidad eso es lo que está proveyendo a todos de la comida. Then why we need Krishna? Or why we need Indra? Entonces, ¿para qué necesitamos a Indra? And we pray to the Krishna is known as Go Brahmana Hitya. Nosotros adoramos a Krishna como Go Brahmana Hitaya. Well-wishing friends of cows, Brahmanas. Él es el amigo de las vacas y de los brahmanas. So Krishna said that the sacrifice begin for the cows, Brahmans, and Gordon Hill. Entonces él dice que hay que hacer los sacrificios para brahmanas, las vacas y la colina de Govardhan. Krishna called for hot preparations such as soup. Okay, I missed that. No, Krishna said make an offering of hot preparations such as a soup. Okay, Krishna recomienda que haga preparaciones, ofrendas como sopa. Cold preparation like a sweet rice and milk products. Arroz dulce y productos lácteos. And Brahman should, and he said, Brahman should invoke a sacrificial fire. Y dice que los brahmanas tienen que invocar el fuego del sacrificio. Feed the priest with the nice food and reward them with the cows. Y darle a los brahmanas buenas comidas y vacas.
and cows and other gifts. A las vacas y a los invitados. Give No, a food, otros regalos. La vaca y otros regalos. and give a food to everyone. Hay que darle comida a todos. Give a grass to the cows, Dale pasto a las vacas and offer a respect to the Gordon Hill. y de ofrecer respetos a la colina de Gorda. And he also instructs them that after everyone has eaten, Y también se le instruye que después de que todos hayan comido, then cowed men and women should dress them very nicely, que los pastores y las pastoras tienen que vestirse muy bonito and they should circumambulate the Brahmans, sacrificial fire, and Gordon Hill. y tienen que hacer un sacrificio, los brahmanes tienen que hacer un sacrificio de fuego para la colina de Gorda. No, tiene que circunambular los brahmanas, el fuego de sacrificio y Govardhan. Okay. So now, Sorry, you're not speaking British English, sir. so what? I was Okay, telling Mark that he doesn't speak British English. So now residents of Vrindavan had a very intense affection for the Krishna. Así que los residentes de Vrindavan tenían un intenso afecto por Cristo. And then they did exactly what he requested. Y entonces, I don't know. Y Lo que está pidió, realizando exactamente lo que Krishna está instruyendo. okay. I'm sorry, Maharaj. After everything was complete, Krishna assumed the form of Gordon Hill. Después de que todo fue completado, Cristo asumió la forma de la colina de Gorda. And the inhabitants of and Krishna declared that to the inhabitants of Vrindavan that Krishna Cristo declaró a todos los habitantes de Vrindavan that Krishna and Gordon Hill are identical. que Cristo y la colina de Gorda son idénticos. And Krishna ate all the food offered to Gordon Hill. Y Cristo se comió toda la comida que habían ofrecido a la colina de Gorda. So now Indra's reaction, we're going to go to the chapter 24 briefly. Entonces vamos a describir brevemente en el capítulo 24 la reacción de Indra. Let's save that for next week. Sí, okay. Sí, mejor dejamos eso para la próxima semana. Because this week everything is very nice. Yeah? Okay, Maharaj. Okay, Maharaj. Because this week everything is very nice. Yeah? Porque esta semana todo es muy bueno. Everybody's very happy doing Govardhan Puja. Yeah? Todo el mundo está feliz haciendo la Govardhan Puja. How long was it after the puja that Indra reacted? Basically, ¿Qué tiempo pasó? Wait a second. ¿Cuánto tiempo duró? ¿Cuánto tiempo pasó de la Govardhan Puja a cuando Indra se enojó? I think Maharaj, it doesn't give a timeline, but when he saw. Creo que no da el tiempo. No. Pero. Oh. Maybe Maharaj Vishwanath Chakravarti Thakur or other Puranas give a description, but over here the chapter starts by saying that as soon as Indra saw that his sacrifice is stopped, so he started saying that now Vrajavasis are following this over-talkative child. He's just a child. Krishna is just like a child. Entonces Indra se dio cuenta, dice al inicio del capítulo, se dio cuenta cuando detuvieron el sacrificio. Se dio cuenta. So then maybe it's starting on Monday. Y quizás empezó a darse cuenta el lunes. Yeah, or Sunday night. Yeah. O domingo en la noche. But then Krishna held up the hill for 1 week, right? Yes, Maharaj. Krishna sostuvo la colina por una semana. Well, okay, so for the next week we can have a festival. Yeah. Así que la próxima semana podemos tener un festival. Yeah, and the following weekend we can all come out. You know? Y después de la otra semana ya todos salimos.
Yeah. But yes, sir. Indra. Yes, sir. Indra. Maharaj, I was going to ask you that you talk about the demigod worship, but in the Nectar of Devotion, also Srila Prabhupada said that Vaishnava is not supposed to step on an ant. So what to speaking about disrespecting the high personality like Lord Brahma and Lord Shiva? I don't get the question. What was that? No, I was just making está comentando que en la Néctar de Devoción también hay un comentario que un Vaishnava no está molestando ni una hormigo, yeah, que hablar de no tener respeto para los semidioses. Sí, eso lo dice mucho. Okay. Yes, if we're going to be respectful to ants, then of course we should be respectful to the demigods. Así que si vamos a ser respetuosos con las hormigas, de hecho también con los semidioses. Because they get their positions by following Krishna's rules. Tenemos que ver las posiciones según las reglas de Krishna. Yeah. So they are very respectable people. Así que son gente muy respetable. Yes. But Maharaj, that one time when Srila Prabhupada was here, that one Prabhupada's disciple said that if I go and bow down in front of the demigod's temple, then they will think that I'm treating Krishna at the same level as a demigod. So he will just like show the respect, but he won't bow down much. So está comentando que Krishna Prabhupada no está inclinando completamente ante los deidades o templos de los semidioses, porque entonces la gente va a pensar, así Bhaktivedanta Swami también aceptando los semidioses como Krishna. So Prabhupada está tocando tocando su cabeza con sus manos dobladas, pero no ofreciendo reverencias para ser claro a la gente que puede entender. Yeah. I tell one quick story here. Tengo una historia corta. We have a very good friend in India. Tenía un buen amigo en la India. Dr. Samaresh Bandyopadhyay. Dr. Samaresh Bandyopadhyay. Yeah, Radhika knows him. Yeah. Radhika lo conoce. So he's maybe like 78 years old now. Tiene como 78 años ahora. When he was a young boy, he was, in a village near Calcutta. Entonces, cuando era niño, él estaba en esta aldea cerca de Calcuta. Yeah, and there was a very, very prominent tradition there. Y allí había una tradición muy prominente. There was a deity of Durga. Había una deidad de Durga. And she was worshipped for a long time. Y había sido adorada por mucho tiempo. So on one special day, she was taken to different houses in the village. Entonces, ciertos días, esta deidad de Durga era llevada a diferentes hogares. And people received her with great respect. La gente la recibía con gran respeto. Offering all kinds of ornaments and cloth. Y le daban todo tipo de ropa y ornamentos. And spices. Yeah. Y especies. Yeah. But the tradition was Pero la tradición era that the people who carried her were the fishermen. Que las personas que que cargaban la deidad eran pescadores. And they were very, very low class people. Personas de clase baja, muy baja. Yeah. But on that day they had this privilege. Pero ese día tenía ese privilegio. And they had the right to keep all these things that were offered to the goddess. Y ellos tenían el derecho de quedarse con todas las cosas que le ofrecían a las deidades. So she went to the first house, second house, third house. Así que ahí llevaron a la primera casa, segunda, tercera casa. And the third house, the people were offering everything to her. Yeah. Y en la tercera casa le estaban ofreciendo todas estas cosas a ella. Okay. Then the fishermen were going to lift her up and move her. Entonces los pescadores iban ya a cargarla e irse. And two little fishermen could lift her. Dos pequeños pescadores podían cargarla. Yeah, but they couldn't do it,
pero no podían hacerlo. Yeah. And people, what's happening? People were wondering, what's happening? Y la gente se preguntaba, ¿qué está pasando? And Dr. Samaresh and all the people in the village were there. El doctor Samaresh, de chiquillo, y toda la gente que estaba mirando. He was maybe like 14 years old, 15 years old. Tenía como 14, 15 años. Yeah. And one of the fishermen, he was speaking for the deity, you know. Y uno de los pescadores estaba hablando por la deidad. Yeah, and he would kind of go into a trance and give, speak ecstatically. Y entró como en un trance y hablaba extáticamente. And so he was speaking for Durga. Y estaba hablando a nombre de Durga. He said, "Oh, the people in this house are cheating me." Dice, toda esta gente de esta casa me está engañando. They owe me many, many more things. Ellos me deben muchas cosas más. More cloth, more spices. Más especies, más ropa. So Dr. Samaresh's boyfriends thought, oh, these fishermen are trying to cheat people. Entonces, el amigo, ¿no? Le decía que todos estos pescadores, que estaban, okay, I lost the last part. Yeah, los amigos de Profesor Samaresh, como muchacho también, estaban pensando, esos pescadores están tratando de engañar para obtener más tela, más especies. Yeah. Okay, I got it. Yeah. So the next place where Durga was supposed to go was the house of this big, very powerful Brahmin. Entonces la siguiente casa a la que se suponía que tiene que ir era a esta casa de este brahmana muy prominente. Muy poderoso. Muy poderoso. He was like Arnold Schwarzenegger. Era como Arnold Schwarzenegger. So Dr. Samaresh went with his friends to the Brahmin's house. Entonces Dr. Samaresh de pequeño fue a esta casa con los they said, these fishermen are trying to cheat everybody. Dice, estos pescadores están tratando de engañar a todos. So the Brahmana got very mad, you know. Así que el Brahmana se molestó. I won't tolerate this. Dice, no voy a tolerar esto. She has to come here now. Ella tiene que venir acá ahora. So he went back with the boys to where Durga was. Entonces él todavía no había ido a su casa, ¿no? Regresaron a la casa donde estaba la deidad que no podía levantar. But she was still refusing to go. Pero la deidad se negaba a irse. And so the Brahmana said, enough of this nonsense. Get out of the way. I'm going to take her to my house. Entonces decía, ya terminen con esta tontería. Voy a agarrar a la deidad y lo voy a llevar a mi casa. So he pushed the fishermen away. Así que él empujó a los pescadores. And he was going to lift her up and take her to his house. Y él iba a levantar a la deidad y llevarla a su casa. Yeah, and but he couldn't lift her. Pero él tampoco podía levantarla. So he became a little frightened, a little disturbed. Así que se perturbó, se le entró el miedo. So then Dr. Samaresh's friend said, "Oh, we will help you, sir. We will help you lift her." Entonces el amigo de Samaresh le dijo, le vamos a ayudar a levantarla. Yeah. And so Dr. Samaresh said it was in the morning. He hadn't had his bath yet. Y el Brahma todavía no había tomado su baño. No. Dr. Samaresh dijo. Perdón. Samaresh dijo que todavía no habían tomado su baño. Yeah, temprano por la mañana. So he was afraid to touch her. Así que él tenía miedo de tocarla. But his other friends, the other Brahmin boys, they were clean. They were going to try and lift her. Pero los otros que eran brahmanas jóvenes, sí se habían lavado y que iban a cargarla. Yeah, so he didn't have the personal experience. Yeah. Así que no tuvo la experiencia personal. But afterwards, his friends told him, Pero después que le dijo a sus amigos that they also tried to lift the deity and they couldn't do it. También quisieron levantar la deidad, pero no pudieron hacerlo. Before, two little fishermen could do it. Antes dos pequeños pescadores podían hacerlo. But now 5 strong young boys and this big Brahmin couldn't lift her. Pero ahora 5 chicos robustos y el Brahmana no podían levantarla.
Yeah. So everybody's becoming frightened. Así que todo el mundo le dio miedo. Okay. So then the Brahmana asked the fisherman who was speaking for Durga, Entonces Brahma le preguntó a ese pescador que estaba hablando por Durga. why is Devi disturbed? ¿Por qué Devi está perturbada? And the fisherman went into a trance. Y otra vez entró en trance el pescador. And the Devi said, Y Devi dijo, earlier this year, temprano este año, al principio, one boy was very sick in this house. Un niño estaba muy enfermo en esta casa. Yeah, and everybody was praying to me to protect him. Y todo el mundo estaba orándome para que lo proteja. And then they would give me nice dresses and nice spices. Y me dieron buenas ropas, buenas especies. And I did it. Y lo hice. But they've never given me those things. Pero ellos nunca me dieron las cosas. And I'm not leaving here until they give them to me. Y no voy a salir de esta casa hasta que me den las cosas. So he said when the lady of the house heard this. Y cuando la dama de la casa escuchó esto, Dr. Samaras said, Dr. Samaras dijo, that she became shocked, Ella entró en shock. And she said, "Oh yes, I'm sorry, I forgot." O dijo, sí, perdón, me olvidé. It's the truth, Es verdad. Please forgive me. Por favor, perdóname. So they brought more cloth and more spices. Así que ella trajo más ropa y más especies. And the two fishermen picked her up and carried her. Y pues los pescadores pudieron cargarla. Jai, demigod worship, ki jai. So we want to thank everybody very much. Muchas gracias a todos. I want to thank Krishna. Queremos agradecer a Krishna, Nanda Maharaj, Upendra, todo el público, y también la diosa Durga, y Govardhan Puja. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. Walakija. Haribol, reverencia. Hare Krishna, Guru. Reverencias a todos los devotos. Thank you.